buta huruf kan. Meunang pih karena geujok péng awak nyoe 100 ribèe sapo kan, meunang lah geuh nyan. Jadi, geuh nyan dua ngon abang ipar geuh, watèe phon geuchik Awai, geuchik Ramuli. Abang ipar geuh nyan. Nyan ban abang ipar geuh nyan. Ilôn pakon roh meurembes keu geuchik? Karena i geuchik geukheun keu lôn, geupeugah keu lôn meunan, meulikot lôn lagèe nyan geukheun i geuchik. Boh peue paleh geuchik haram jadah lagèe nyan, geulék ma geuh. Itanyoe jadilah geuchik peunengah. Nyoe kon i geuh nyan, geujak peupake, nyang peupake pih i si agam boneng jih, nyang ôk geuten. Nyang ôk geuten, ôk bèe pijét. Sép paih cit ka eu keuh watèe iduek, nyan kan geuchik, nyan kan geuchik, i geuchik hana teupeue rekam. Nyan kan geuchik, nyan. Ah, beutôi, ilôn ka hana teupeue ka jak aju awak kah ilèe. Iya, geuchik takot meurumpok ngon kèe, geujak lah awak jai ilèe phon keudéh rumoh lôn. Oh, paleh geuchik. Geujak phon di awak boneng nyan ramé-ramé. Kan lôn teuk lôn jak, awak droe geujak aju ilèe. Iya, geuh nyan, ka. Takot geuh nyan ku beureukat teuk. Iya, geuh ka. Jadi, geujak teuk awak boneng-boneng nyan ilèe. Si abang ipatu putéh, cit ka eu, ya ipatu putéh, ôk nyan ka geuten, geuh nyan phon, ka. Karena macam ka eu watèe iduek bak peureudèe pisang, engkok pah, pah ateueh baréh pah, meunyo tanyoe meuileumèe hana lagèe nyan cara. Tanyoe meuileumèe, tanyoe ureueng cara, tanyoe ureueng berpendidikan hana lagèe nyan. Kan nyoe bak HP saboh lagèe nyoe, hai, tak musik rekam. Ateueh peuduek teuk, peudeungoe su cut bul, su geuchik bacut, sak musik bacut, Kadum nyoe anco bi, keubi awak kah kena jinoe lagu Kadum nyoe anco na versi cut bul. Nyan mantong awak kah ka peugöt. Kadum nyoe anco, ah, kadum nyoe anco, ah. Tho nyang na rekam beuklam. Nyan mantong awak kah ring, lagu terbaru kan. Duek lah awak peureudèe pisang. Mai, ilôn kan kufitnah, kronologi na, bukti nyata lengkap, video-video na. Meunyo seandai jih jak bak kantô polisi, geuh nyan phon ibeureukah, karena geuh nyan geukheun keu kèe. Ilôn hana kukheun keu geuh nyan phon. Ilôn meunyo masalah jak kantô polisi, cit ilôn ka ritual lôn. Troh keudéh peuteupat kiban nyoe phon-phon, peue masalah. Geuh nyan awai geukheun keu lôn. Nyan ban, ilôn hana kukheun keu geuchik. Rupa jih geuchik geupeugrob cit teungku-teungku nyan yue jak bak lôn. I teungku nyan geureukam. I geuchik hana teupeue rekam. Sama geutabrak meuramah. Nyoe, geukheun geuchik, "Neujak aju awak droeneuh ilèe. Nyoe ilôn na buet teungoh kupeuék ié bak blang. Enteuk, enteuk, enteuk lôn jak lôn likot lôn." Pokok jih di geuchik geupeugöt si agam igoe boneng, si agam igoe boneng. Tujuan nyan untuk viral. Hana iteupeue, i loudspeaker, ireukam, deuh lam saboh nanggroe. Iteupeue lah lé awak nyoe, asoe pruet geuchik. Ka meunan. Maka jih hana hireuen pakon keudè krueng geuchik sabe karap ipoh. Rupa jih nyan. Nyan ban model geuchik gampông kèe. Nyan nyang model-model geuchik lagèe nyan jeuet peungalaman laju. Meunyoe na jamé 1 kali 24 jam ineuk peugah haba. Nyoe neupeugah haba nyang beutôi-beutôi, bèk ireukam. Nyan lagèe nyang kok meuramah geuchik. Cit ka pike ju lé. Ka, oh, nyan teumpat nyan gohlom geuchik keu Kak Boyti. Nyoe ka kubuka aib geuh nyan, awai hana kubuka aib. Kuteupeue ilôn mengenai geuchik jareueng geupajoh bui rumoh, kan? Jadi geuklik lah peurumoh geuchik karena hana iba bimtek. Geukheun meunoe watèe susah yah si Ardi ngon lôn. Jinoe watèe na bimtek hana geuteupeue ba lôn. Padahai beupanè iba, kan? Jadi geuklik teuk, paih malam nyan acara parti awak PA. Acara Partai Aceh nyang peugöt nyan Bang Puyaya, kan? Jadi ka poh 12 malam hana geuwoe geuchik. Nyan beuhareuem kèe jeuet ka reukam, jeuet ka tanyong bak gampông keudè krueng peue beutôi ceurita lagèe Cut Bul memang beutôi. Ilôn hantom pernah kupeuna-peuna haba. Geuba teuk bantai geuh nyan. Ikheun lé ureueng, "Hana jak ibu geuchik. Ayah si Ardi hana geuwoe-woe." Poh 12 malam ka geujak ba bantai keudè u Seunong. Geuba bantai u Seunong peukara geuchik hana geuwoe. Hai, biasalah geuchik poh 12 malam hana woe ka. Geuba bantai lé peurumoh kok meuramah geuchik. Oh, lheueh nyan teuma, nyang keudua ka hana, jadi na Kak Boyti gampông lôn. Kak Boyti nyan ureueng peugöt mi gampông lôn. Geuh nyan hai lakoe droe geuh ganteng ka. Geumeukat mi Kak Boyti. Jadi geuchik geuwoe i blang, meuseu na keugiatan nyoe jih hana geuwoe rumoh. Geujak lah bak keudè Kak Boyti, geukheun meunoe bak keudè Kak Boyti. Mangat-mangat that sabe ka magun Boyti. Kèe nyoe kon keu ulok, kon keu pura, memang Boyti na geukak nyan. Emang meunyoe kucerita drama gampông kèe kok brat parah. Pakon roh neucerita neubuka aib geuchik Cut Bul. Karena geuchik jahat that keu kèe. Kèe hana kusangka bit paleh geuchik geupeurahôb peureté, peue kheun nan ni. Tigam panyang ôk nyan geupeurahôb geuchik. Kok brat kronologi, kok brat lucu. Lucu that. I Geuchik geuyue jak aju awaknyan, sabab i Geuchik ka geuteupeue keu ureueng pungo kan. Nyoe peue tajak nyoe. Ah, neujak aju awak droeneuh. Neujak aju keudeh ju ilèe, nyang meurumpok ju ngon sinong nyan, lôn han ék kueu cit sinong nyan. Ka doi peugah haba atra lam thong luweue sabe. Ka? Ijak awak teungku-teungku nyang hanjeuet takheun teungku, sabab hana layak, ka? Ijak preman nyang brutal panyang ôk nyan ireukam. I Geuchik hana geuteupeue ireukam. Rupa jih, ijak awaknyan, "Loh, loh, loh," ikheun meunan, ka? Sak musik. "Nyoe kan beutôi teungku kan? Nyoe beutôi Geuchik kan? Kiban droeneuh dara nyan Geuchik?" Geuseuôt ju i Geuchik. I gobnyan ngat glah-glah buet geupike, "Kon ilôn emang hana galak ku keu sinong nyan." Hana geuteupeue i Geuchik ireukam. Peue pap. Isak teuh lagu lé awak nyoe. Ka dum nyoe, ancut ngon ka meuramah Geuchik. Malam nyoe keutar-keutir geuh. Péng-péng awak pecandu-pecandu ka lheueh geubayeue gaji. Yeh, ya, takot audit. Ilôn meunyoe kupeugah haba syara beuh, kuteujeuet pertanggungjawabkan ikèe ya. Ka keuh lah. Jadi cerita lom Cut Bul ngon Kak Boyti. Ka. Jadi, i Kak Boyti hana geuteupeue lagèe biasa. Geupeugah lé Kak Boyti, "Kiban tapeugah mai tanyoe tameukat ngat na ureueng meuleue," ka? Rupa jih, di Geuchik hantom geupajoh bu lé ideh. Semenjak jeuet keu Geuchik hana pajoh bu lé, pajoh bu bak keudè Kak Boyti. Kak Boyti na lakoe droe, geuganteung that lakoe Kak Boyti. Ka. Geuklik lah peurumoh Geuchik. Pakon neuklik? Ya, si Ardi hantom lé pajoh bu ilèe rumoh biasa nah geutamah-tamah bu. Troh kali nyoe. Jinoe geumeulom-lom teuk, bak halte jih geukalon Geuchik. Pokok jih Geuchik lam pantauan sabe. I peurumoh geulueng Geuchik. Bu Geuchik na geumeu'en HP. Enteuk watèe woe rumoh ka geuklik peurumoh Geuchik. Pakon neuklik droeneuh? Droeneuh bunoe gadôh neumain-main HP. Neu-eu lé keudè-keudè jih, keudè Kak Boyti blah rot nyoe. Geuchik sering geuduek bak keudè jih. I Kak Boyti geunonton lôn, miseu lagèe awak droe geunonton live TikTok lôn ka. Geukhem-khem, geupike peurumoh Geuchik. I Kak Boyti geuchat dua ngon Geuchik. Nyan ban ramai gampông kèe. Maka jih hana hireuen pakon hinan jeuet komunikasi lam peureudèe pisang. Wapap nanggroe. Hamé kupike keu cerita. Bak peugah haba hinoe meusangkot keudeh, hideh peuleueh droe keudeh, oh lheueh nyan, nyan keu lagèe nyan si singoh makan.